Breaking news ครับ I'm sure สุทธิ that ชัย all ไล the ฟ์ representatives ข of ณะ the นี้ United ประ Nations ธานาธิบ member ดีเซเลน states ส will กี้ hear กำลั me งปรา today. ศัยต่อค Yesterday, ณะ I มนตรี returned ความ from มั่น our คง city of Bucha, สหประชา recently ชาตินะครับไปฟัง liberated กัน from สดๆพร้อมกันครับ Russian troops not far from Kiev. So there is not a single crime that they would not commit there. The Russian military searched for and purposefully killed anyone who served our country. They shot and killed women outside their houses when they just tried to call someone who is alive. They killed entire families, adults รั and สเซีย children, ฆ่า and they ทุกคน tried to burn the ใน bodies. ยูเครนแล้ว I ก็ am เผา addressing you on ศพ behalf of the people who honor the memory of the deceased every single day, in the memory of the civilians who died, who were shot and killed in the back of their head after being tortured. Some of จริ them ง were shot on the streets, หลัง others were thrown into the wells. So หลัง they ของศีร died ษะด้ there วย in suffering. They were killed in their apartments, houses, ฆ่า blown ในอพาร์ up ตเมนต์ grenades. ฆ่าในบ้าน The civilians were crushed by tanks while sitting in their พลเรือน cars in ถูก the ทับ middle of ด้วย the รถถั road, ง just for their pleasure. They cut off limbs, cut their ตัด throats, แข slashed น their ตัดขา throats. Women were raped and killed in front of ห their ญิงถูก children. ข่ม They ขืน were their tongues were pulled out only because the aggressor did not hear what they wanted to hear from them. So this is no different from other terrorists such as Daesh, who occupied some territories. And here it is done by a member of the United Nations Security Council, destroying internal unity, borders, countries, and taking the right of more than a dozen of countries who are self-determined and independent. They pursue a consistent policy of destroying ethnic and religious diversity. They inflame พวก wars เขาที่ and ทำลาย deliberately เกิด lead ทั้ง them in คน such นั a บถือ way ศาสนา that ต to ่าง kill as ๆ ทั้ง many ชาติพันธุ์ต่าง regular civilians and cities, to leave the country where they deploy their troops in ruins and filled with mass graves. You all see that. ๆ And เห็น they สุสา support ร hatred at ที่ the มีศพ level of the กองอยู่ state มาก and มาย seek to export it to other countries through their system of propaganda and political corruption. They แล้วก็ provoke ใช้วิ a ธีการโฆ global ษณา food ชวนเชื่อ crisis และ that คอร์รัป could ชัน lead ทางการ to เมือง famine in Africa, Asia, and other countries, and will surely end in large-scale political chaos in many countries, destroying their domestic security. So where is the security that the Security Council needs to guarantee? It's not there, although there is a Security Council. ท่านเป็นคณะมนตรี So ความมั่นคง where is ท่านจะ the ให้ความมั่นคงได้อย่างไร where are those guarantees that the United Nations needs to guarantee? It is obvious that the key institution of the world, which must ensure the coercion of any aggressor to peace, simply cannot work effectively. Now the world can see that what Russian military did in Bucha while keeping the city under their occupation, but the world ทางรัส has เซีย yet to ทำใน see บู what they ชา นั้น have done in other occupied cities ถ้า and จะทำ regions ใน of จุด our อื่น ๆ country. ที่รัสเซียทางรัสเซีย Geography might be กำกับควบคุมอยู่ different ใน or ยูเครน various, but cruelty is the same, crimes are the same, and ความโหด accountability ร้ายทา must รุณ be มี inevitable. อย่างกว้างขวางทั่ว Ladies ไป and gentlemen, I would like to remind you of Article 1, Chapter 1 of the UN Charter. What is the purpose of ก our ฎบัตร organization? กฎ Its บัตรของ purpose is อง to ค์การสหประชา maintain ชาติ peace มาตรา and 1 ข้อ 1 เลย make sure that เป้าหมาย peace ของ is องค์การ adhered นี้ to. And now the UN Charter is violated literally, เห starting มือนเนี่ย with ตอน the เนี้ยกฎ Article บัตรสหประ 1. ชาชาติ And if so, ถูก what ละ is เมิ the ดอย่าง point ชัด of เจน all other articles? Today, as a result of Russia's actions in our country, in Ukraine, the most terrible war crimes of all times are นี่คือ we see เป็นอาชญากรรม since สงค the รามที่ end ร้าย of แรง World ที่สุด War II, and they are being committed. Russian troops ผมสงคราม are โลกครั้งที่ 2 deliberately ร้ายแรง destroying ที่สุด ตั้งแต่ Ukrainian สงครามโลกครั้งที่ 2 cities to ashes with artillery and airstrike. They are deliberately ยิง blocking ด้วยระ city, เบิด ยิง creating ด้วย mass การถล่ม starvation. ทาง They อากาศ deliberately shoot columns of civilians on the ยิง road ใส่ trying พ to ลเรื escape อน from the territory of hostilities. They even deliberately blow up shelters where civilians hide from แล้วก็ยัง airstrikes. ตั้งจงใจ They ที่จะ are ถล่ม deliberately จุดที่ creating พลเรือน conditions in the แอบ temporary
militarily กำ occupied บังหา territories, ที่ so หลบ that ซ่อนอยู่ as many civilians as possible are killed there. The massacre in our city of Bucha is only one, สังหารโห unfortunately, ด only ที่ one บูชา of เป็นเพียง many 1 examples จุด of เท่านั้น what เอง the occupiers have been doing on ที่ our ผู้ที่ land มารุกราน for นั้น the ท past ำต่อ 41 ชาว days. ยูเคร And น there are many more cities, similar ยังมี places อีกหลาย where ๆ เมือง the world has yet to learn the full เอ่อ truth. ชาวโลก Mariupol, ยังไม่ได้ Kharkiv, เห็นทั้งหมด Chernobyl, ยังมีอีก Tyrka, Borodyanka, and dozens other Ukrainian communities. Each of them is similar to Bucha. I หลา know, ย and you ชุ know ม perfectly หลาย well ชุมช what น the ในยูเครน representatives ก็ of Russia ก็ will ถูก say in สังหาร response โหด to เหมื the อนกับที่บู accusations ชา of these crimes. They have said that many times. The most significant was after the shooting down of the Malaysian Boeing over Donbas by คุณ Russian จำได้ไหม forces ว่า with พว Russian กเขา weapons, ยิ or ง during the war in เครื่องบิน Syria. They will blame เครื่องบินมาเลเซียเนี่ย everyone just to justify their own actions. They will say that there are various versions, different versions, and it is impossible to establish which one of those versions is true. They ก็จะ will even คน say that ตั the วเอง bodies ทำเอง were ยิงเครื่องบินก็จะ of ไป those โทษคน kills อื่น were allegedly thrown away, and all videos are staged. But it is 2022 now. We have conclusive evidence. So there are เรามี satellite เรา images. มีหลักฐาน มี We ภาพ can ทางดาว conduct เทียม full and รัส transparent เซียจะบอกว่า นี่ investigation. เป็น That การ is สร้าง what เรื่ we อง are เป็น fake interested news in. แต่เรามีหลัก Maximum ฐาน มีภา access พ for ทางดาวเทียมชัด journalists, เจน maximum cooperation with international institutions, involvement of the International Criminal Court, complete truth and full accountability. แต่ I'm จะต้องไป sure ที่ศา that ลโลก every member state of the UN should be สมาชิก interested in this. For สมา what? ชิก UN ทุ In กประ order เทศ to ต้องสนใจ ที่จะให้ punish เรื่อง once นี้ for and นำ for ไป all สู่ those การ who consider สอบสวน themselves อย่างจริงจัง privileged ในระดับสา and กล ระดับโลก believe that they can get away with anything. So เรา show จะ all ยอ the มให้ other ผู้กระ potential ทำผิด นั้น criminals in the ลอยนวล world ไม่ได้ how they will be punished. If the biggest one is punished, then everyone is ถ้าหาก punished. คนที่ And why ตำแหน่ง did สูงสุด Ukraine ถูกลง came โทษ คนอื่น ก็จะได้ to ถูกลง come โทษ to ด้วย Ukraine? I will tell you. Because Russia's leadership feels like colonizers in ancient times. They need our wealth, our people. Russia has เดี๋ยว already ในขณะ deported นี้ เหมือน hundreds กั of บ thousands of our นัก citizens ล่า to อาณา their นิคม ใน อ country. ดีต ก็ ต้อ They งการ ทรั abducted พยา more กร than เรา 2,000 children. Just simply conducted those children and continue to do so. Russia wants to turn Ukraine into silent slaves. The Russian รัสเซีย military ต้อง are การ ให้ looting ยูเครน openly กลา the ย เป็น cities and ทาส villages that ที่ they have ไม่มีสิท captured. ธิ์เสียง This is wide-scale looting. They are stealing everything, starting with food, ending with รัส earrings, เซีย ข gold โมย ทุกอย่าง earrings อาหาร ก็ that ขโมย are ทรัพย์ pulled สิน ต่าง out and covered with blood. We are dealing with a state that is turning the veto into the UN Security Council into the right to die. This ๆ undermines the กำลัง whole จะดีลกับ architecture of ประเทศ ที่เป็น global สมาชิก security. ถา It วร ของ allows them คณะ to มน go ตรี ความ มั่นคง unpunished. ที่จะใช้ So สิท they're ธิ์ วีโต้ destroying ในการ everything that ใช้ they สิทธิ์นี้ เพื่อ จะ can. ฆ่า So คน if this continues, the countries will be rely only on the power of their own arms to ensure their ถ้า security ปล่อยไป อย่าง and นี้ not on ยูเครน ก็จะ international ถูก ทิ้ง law, ไว้ ต่อ not สู้ โดย ตามลำพัง rely ของ on ตัวเอง international institutions. The United สามาร Nations ถ พึ่ can งพา องค์การ ระหว่าง simply ประเทศ ได้ close. Ladies and gentlemen, are you ready to close the UN? Do you think that the time of international law is gone? If your answer ท่าน is no, สมา then ชิก you ทั้งหลาย need ท่าน to คิดว่า act กฎหมาย ระหว่างประเทศ นี่ immediately. หมด ความ The ศักดิ์สิทธิ์ แล้ว หรือ UN charter must be restored immediately. The UN กฎบัต system ร สหประ must ชา be ชาติ จะต้อง ฟื้น reformed คืนมา เอา มา immediately ใช้ so ให้ that เป็น ประโยชน์ ได้ veto จริง is not the right to die, that there is a fair representation in the Security Council of all regions of the world. The aggressor must be brought to ๆ ใน peace คณะมนตรี immediately. ความมั่นคง นั้น มีตัว Determination แทน จาก ทุก is ภาค needed. ของ โล The ก massacre from Syria to Somalia, การ from เป็น การ Afghanistan to ฆ่า หมู่ Yemen ที่ and โซมา Libya, เลีย that ที่ should ซี have เรีย been stopped long time ago. ต้ To อง tell ห you ยุด the อย่าง truth, if นาน ๆ แล้ว tyranny had at least once received such a response to the war it had waged, it would have ceased to exist, and honest peace had been guaranteed after it, and the world would have changed for sure. And then ถ้า อง perhaps ค์การ สหประ there ชา would ชาติ ทำ not ยุติ ของ be ตัวเอง war เนี่ย เรื่อง in ของ my ความ โห country ดร้าย against สงคราม our ต่าง ๆ ทั่ว โลก ก็ คง จะ จบ ไป against แล้ว คง จะ ไม่ เกิด Ukrainian ขึ้น อีก people, against
our citizens, but the world watched and did not want to see it, either the occupation of Crimea or the war against Georgia or taking the เพราะที่ entire ผ่านมาเนี่ยไครเมีย Transnistria จอร์ from เจียรัสเซีย Moldova, ก็บุกเข้า and ไป how Russia was preparing the basis for other conflicts and wars งั้น near พอ their borders. ทั้งโลกมอง How เฉ to ย stop it? ๆรัสเซียก็ Right away, ฮึกเหิม the Russian military and those who gave them orders must be brought to justice immediately for คน war ที่ทหารรัส crimes เซียและคน in ที่สั่ง Ukraine. ทหารรัสเซียต้อง Anyone ถู who ก has จับมา given ขึ้นศา criminal ล orders and carried out them by killing our people will be brought before the tribunal, which should be similar to the Nuremberg tribunals. I would like to เห remind มือนการ Russian ขึ้นศาลต้อง diplomats เหมือน that กับศาลยูโรมเบิร์ก men ตอนที่นาซี like ขึ้นศาลหลัง von สงครามโลกครั้ง Ribbentrop ที่ 2 has not escaped punishment for crimes in World War II. I would also like to remind you that Adolf Eichmann also did not go unpunished. Nobody of them escaped the punishment. But the main thing is today is it's time to transform the system, the United Nations. So เวลาจะ therefore, ต้อง I propose to convene a ปรับ global ปรุง conference, ยกเครื่อง and we can do สห it ประชาชา here ติแล้ว in peaceful cave in order to determine how we are going to reform the world security เรา system, จะปรับปรุ how ง we ปรับ will ยกเครื่ rely องระบบ ของสห how ประชาชาติ do ได้อ we ย่างไร establish guarantee of recognition เพื่ of อ borders and integrity of เพื่อ states ที่ and จะเคาร countries, พใน how บู we ร will ณภาพแผ่นดินแดน assert the และอธิ rule ปไตย of ของประเทศ international ต่าง ๆ law. อย่างแท้จริง It is now clear that the goals set in San Francisco in 1945 for the เป็น creation of เป้า a หมายที่ global ตั้ง security ตั้งแต่เริ่ม international แรกตอนที่ตั้งที่ซานฟราน organization ซิสโก have นั้นสหประชาชาติ not been achieved, and it is impossible to achieve them without reforms. เป้าหมายยังไม่ Therefore, บร we รลุ must เลย do everything in our power to pass on to the next generation an effective UN with the ability to respond preventively to security นั้น challenges UN and thus สา guarantee มารถที่จะ peace, เข้าไปแทรก prevent แซงก่อนที่ aggression, จะเกิด and เหตุร้ายได้ force ไหม ระบบมัน aggressors to ทำงานไหม peace, have the determination and ability to punish if the principles of peace are violated. ถ้าหากมีการ There ละ can เมิด be หลัก no การของ more สันติภาพสหประ exceptions ชา or ชาติต้องสามารถ privileges. ลงโทษ Everybody ได้ must be equal. All participants of international relations, regardless of economic strength, geographical นั้นสมาชิ area, ก and ทุกประเทศ individual ของทวีปสหประชาชาติ conditions. ต้องเท่าเทียมกันไม่ว่าจะ The มี power เศรษ of ฐกิจใหญ่หรือ peace เล็กก็ must ตาม become dominant. The power of justice and the security power, as humanity has always dreamed of it. Ukraine is ready to provide a platform for one of the main offices of the newly updated security system, as similar to the ยูเครน Geneva ยูเครน office พร้อมที่จะเป็ that น deals จุด with ที่ตั้ง human rights, the ของ Nairobi office that อง deals ค์กล with ไกใหม่ environmental ว่าด้วยความ protection, มั่นคงของ and โล in ก here we can have U24 office that can specialize in preventive measures to maintain peace. I would like to อาจจะมี remind กลไก you ใหม่ที่ of จะป้อง our กันส peaceful งคราม mission เพื่อ in รักษาสัน Afghanistan. ติภาพได้ When we Ukrainians evacuated from that country over more than 1,000 people from at our own extent, it was a very difficult phase, and Ukraine came to their help. We took in people of different nationalities, ethnic groups, different faiths, Afghan citizens of the European ยูเครน European เคยต้อน countries, รับ US, ผู้ลี้ภัย Canada. จากประเทศ We อื่ did น ๆ มาก่อน not look who needed help. Was it one of our own or somebody else? We helped all of them. We saved everyone. ช่วย If ทุกค every น time there was a need, everyone และ in the ช่วย world ทุก would คน be ที่เจอ confident กับ that ภัยพิ help บัติ would ผู้ลี้ come. ภัยในอ The ดีต ยูเคร world นต้อน would รับ be เสมอ definitely safer. Therefore, Ukraine has the moral right to propose a reform of the world security ฉะนั้น system. ยูเคร We น have นั้นมี proven ความรับ that ผิด we ชอบ help ทางศีล others ธรรม not ที่ only จะเสนอให้ every มีการ time, แก้ but ไข in ย dark กเครื่อง times ระบบ too. ของสห And ประชา now we ชาติ need decisions from the Security Council for peace in Ukraine. If you เรา do ต้อง not การ know มติ how จากคณะมนตรีความ to มั่นคง เพื่อสันติภาพของยูเครน make this decision, you can do two things: either remove Russia as an aggressor and a source of war, so it cannot block decisions about its own aggression, its own war, and then do everything that we can do to establish peace.
Or the other option is please show how we can reform or change, dissolve yourself and work for peace. Or if there is no alternative and no option, then the next option would be dissolve yourself altogether. And I know that you can admit that if there is nothing that you can do besides conversation, we need peace. เซเลนสกี้บอกอย่าพูดอย่างเดียวต้องมีแอคชั่นแล้วมีทางเลือกสองทางก็คือทำให้รัสเซียเนี่ยซึ่งเป็นสมาชิกถาวรของคณะมนตรีความมั่นคงมีสิทธิ์วีโต้เนี่ยให้ไม่อยู่ในกระบวนการตัดสินใจเพราะเรื่องนี้รัสเซียเป็นคู่กรณีดังนั้นต้องไม่ให้รัสเซียมีสิทธิ์แล้วก็ให้ส่วนที่เหลือเป็นคนตัดสินว่าจะทำอย่างไรที่จะจัดการปัญหานี้สองก็คือถ้าท่านทำไม่ได้ท่านก็ควรจะยุบคณะมนตรีความมั่นคงยุบสหประชาชาติไปซะเลยเพราะว่าไม่มีน้ำยา possible, please watch this video because it is impossible to get everyone to come to our country and see it with ก็เลย their จะ own เปิดวิดีโอ eyes. แล้วบอกกรุณา Therefore, ดู I วิดีโอ would นี้ ask เพราะว่า you to ทุกคน watch มา this ที่ video. ยูเครน Thank ไม่ you ได้ very ผมอยาก much. ให้ดูคลิปวิดีโอนี้ครับนี่เป็นอีกวิธีการหนึ่งที่เซเลนสกี้เปิดวิดีโอดูสถานการณ์จริงๆในยูเครนให้สมาชิกคณะมนตรีความมั่นคงของสหประชาชาติที่ประชุมอยู่นี้ดูครับพูดด้วยเสียงกล้าวเลยนะครับว่าสหประชาชาตินั้นเนี่ยตอนนี้กลไกไม่ทำงานเพราะมีการรุกรานแล้วสหประชาชาติก็ยังทำอะไรมากไม่ได้แล้วก็เสนอว่าวิธีการหนึ่งเพื่อความยุติธรรมก็คือรัสเซียซึ่งเป็นสมาชิกถาวรของคณะมนตรีความมั่นคงเนี่ยกรณีนี้ว่าไม่ควรจะมีสิทธิ์อย่างที่ใช้วีโต้ So they have it in their possession. We will. We don't have the video. ก็บอกรอวิดีโอแล้ววิดีโอยังไม่มา I thank His Excellency Mr. Zelensky for his compelling and powerful remarks. We will come back to the video when we've sorted out the technical issues around it. And may I say, speaking in my national capacity, may I express appreciation to the President for his leadership in wartime and for the extraordinary fortitude and bravery of the Ukrainian people under this unprovoked and illegal invasion. I resume my function as the President of the Security Council, and while we sort out the technical video, I propose to give the floor to those council members who wish to make statements. And I now give the floor to the representative of the United States. บอกขณะที่รอคลิปวิดีโอซึ่งตอนนี้ยังเปิดไม่ได้ด้วยปัญหาเทคนิคเนี่ย Let me ขอ also ตัวแทนสหรัฐ start พูด by thanking ที่เป็นทูต UAE and Ambassador Nisbeh for her สห successful รัฐประจ presidency ำ UN ครั during บ the month of March. Madam President, as you begin your Security Council presidency, I want to thank the United Kingdom for your leadership and for organizing this vital discussion on Ukraine today. I also want to thank the Secretary General for his remarks and the other briefers. ดูว่า And คลิป I'd like to วิดีโอ extend ที่ a เซเลนส warm กี้เตรียมไว้ welcome ตอนนี้ยัง to เปิดไม่ได้ President เขาบอกมีปัญหาเทคนิค แต่ I ว่า was so พอจะส moved รุป by ได้ the ครับว่า address เซ he เลน made สกี้นั้น recently to our มาตอก Congress, ย้ำว่า and we are truly รัส honored เซียได้ by รุก his ราน presence เข้าไป here สัง under หาร the ผู้คนอย่างโหด circumstances ร้ายทา that รุณ he and และมี Ukraine ทั้งการ face ข่ม today. ขืนผู้หญิงมีการยิงใส่เด็ก Madam และ President, ก็มี last การ night ทำลาย I returned from a ชีวิต trip ของ to พลเรือน Moldova and อย่างจง Romania. ใจ และยัง I saw with ย้ำว่า my มี own หลักฐานชัด eyes เจน the refugee ที่ crisis caused ประ by สุสาน Russia's ที่มีศพของ unconscionable ชาว war. ยูเครน I จำนวน spoke to มากที่บู refugees ชานั้น who เป็น indicated to เพียง me ส่วน their เดียว desires และ to เขาก็ return เชื่อว่า to เมือง their อื่น homes. ๆ ก็เจอศพมากขึ้นทุกวัน And we've all seen เป็น the ที่บอกว่า images ทางรัสเซีย on อ้าง TV ว่า of the เป็น bombed out ข่าวปลอม buildings. เป็นการสร้างข้อมูล But เท็จ what we have not ว่าเซเลน seen สกี้ยืนยัน is นะครับ that ว่ามีหลัก behind ฐาน those พยาน มี destroyed ภาพทางดาว buildings เทียม
ที่ยืนยันว่าเป็นการกระทำของฝ่ายรัสเซีย ดังนั้นขอให้สหประชาชาตินั้นได้ใช้กลไกของตัวเอง และใช้กฎบัตรสหประชาชาติตั้งแต่บทที่1 มาตรา 1เลยเรื่องที่จะรักษาสันติภาพของโลกให้ใช้อย่างจริงจัง แล้วก็พูดทำนองว่าถ้าสหประชาชาติไม่สามารถทำได้ก็ไม่รู้ว่าจะมีประโยชน์อะไรที่มีองค์กรระหว่างประเทศเช่นนี้พูดไปถึงว่าความรุนแรงที่เกิดขึ้นในซีเรียและในประเทศต่างๆนั้นที่ผ่านมาก็สหประชาชาติก็ไม่สามารถจะยุติความรุนแรงเหล่านั้นได้ยูเครนบัดนี้เป็นตัวอย่างที่ชัดเจนว่าได้ถูกรุกรานและทางสหประชาชาติขณะนี้ก็มีปัญหาว่ากฎเกณฑ์กติกานั้นรัสเซียเป็นสมาชิกถาวรใช้สิทธิ์วีโต้ได้ใช้สิทธิ์วีโต้ก็ไม่สามารถผ่านมติอะไรได้ดังนั้นเซเลนสกี้จึงเสนอว่าถ้าอย่างนั้นในกรณีนี้เป็นไปได้ไหมว่าที่จะขอให้สหประชาชาติมีมติว่าผู้ที่เป็นคู่กรณีอย่างรัสเซียนั้นไม่ใช้สิทธิ์วีโต้หรือว่าไม่อยู่ในกระบวนการพิจารณาเพื่อให้เกิดความเป็นธรรมและยูเครนก็พร้อมที่จะเป็นตัวอย่างของประเทศที่จะเป็นที่จุดที่ตั้งของกลไกของสหประชาชาติในการที่จะมีกลไกใหม่ในการป้องกันสงครามและส่งเสริมสันติภาพตอนท้ายนั้นยูเครนก็บอกว่าผมมีคลิปวิดีโอที่อยากให้ดูเพราะว่าผมไม่สามารถจะเชิญทุกคนให้ไปดูสถานการณ์ที่แท้จริงที่ยูเครนได้เอาไว้จะเปิดวิดีโอก็เปิดไม่ได้เพราะมีปัญหาเทคนิคครับฉะนั้นช่วงนี้ประธานในที่ประชุมก็คือตัวแทนจากอังกฤษก็บอกว่าขณะที่รอคลิปวิดีโอนั้นก็ขอเชิญตัวแทนจากสหประชาชาติพูดต่อครับเพราะว่าเขาจะเรียงตามลำดับที่จะให้สมาชิก15ความจริง15ประเทศนะคือสมาชิกคณะมนตรีความมั่นคงแต่ว่ามี5ประเทศสมาชิกถาวรที่มีสิทธิ์วีโต้ And I want these countries to know that they have a committed partner in the United States. And that is why the United States announced recently that we are prepared to provide more than $1 billion in new funding toward humanitarian assistance for those affected by Russia's war in Ukraine. จัดงบประมาณ 1,000 ล้านเหรียญเพื่อที่จะช่วยเหลือยูเครนในรูปแบบต่างๆ up to 100,000 Ukrainians and others fleeing แล้วก็จะ Russia's รับ aggression ชาวยูเคร to น the United States. 100,000 คน We will continue to เป็นผู้ลี้ assist ภัย humanitarian efforts to help the people of Ukraine and all those fleeing Putin's violence. และจะช่วยทุกคนที่ But หนี as ความรุนแรงของ heart-wrenching ปู as ติ the น stories are that I heard in Moldova and Romania, there are some stories we will never get to hear. Those of the people we saw in the images out of Bucha. ว่าภาพที่ออกมาจากบูชา We've all seen the ที่ gruesome มีการ photos. สังหารหมู่นั้น เป็น Lifeless ภาพที่ bodies โหด lying ร้าย in the streets. ก็มีหลาย apparently ๆ ภาพที่เราจะไม่มีโอกาสได้ summarily เห็นเลยก็ได้ executed, their hands tied behind their backs. เพราะว่าบางคนเสียชีวิต As we นะ work to independently confirm the events depicted in these images, I would remind this council that based on the currently available information, the United States has assessed that members of Russia's forces have committed war crimes in Ukraine. ยืนยันว่า And even สห before รัฐนั้น seeing ได้ the ข้อมูล images มา from Bucha, พร้อมที่จะยืนยัน President ว่า Zelensky, along with others ท in หาร the รัสเซีย region, ได้ were ก่อ reporting อาชญากรรม that สงคราม children ใน were ยูเคร being นจริง abducted, and we heard him say that today. Also abducted are mayors and doctors, religious leaders, นายกเทศมน journalists, ตรี and หมอ all ก็ who ถูก dare จับ defy โดย Russia's ทหารรัส aggression. เซียไป Some of them, according to credible reports, including by the Mariupol City Council, have been taken to so-called filtration camps, where Russian got me. forces are reportedly making tens of thousands of Ukrainian citizens relocate to มีการ Russia. อพยพโยกย้ายชาวยูเคร Reports นไปใน indicate จุด that ที่ Russian federal security เจ้าตัวไม่ได้ agents ต้อง are การจะไป confiscating passports and IDs, taking away cell phones, and ยึด separating พาสปอร์ต ยึด families โทรศัพท์มื from อ one ถือ another. I do not need to spell out what these so-called filtration camps are reminiscent of. It's chilling, and we cannot look away. อืม
Every day, we see more and more how little Russia respects human rights. And that is why I announced yesterday that the United States, in coordination with Ukraine and many other UN member states, will seek Russia's suspension from the UN Human Rights Council. ก็จะขอทาง Given สหรัฐ the และก็ growing พันธ mountain มิตร of จะขอ evidence, ให้ Russia should ขับ not รัส have a เซียออกจาก position สมา of ชิก authority ของ in ส a ภา body whose คณะ purpose, มนตรี whose very ว่าด้วย purpose สิทธิมนุษยชนของ is to UN promote ด้วย respect for human rights. Not only is this the height of hypocrisy, it is dangerous. Russia is using its membership on the Human Rights Council as a platform for propaganda to suggest Russia has a legitimate concern for human rights. In fact, we will hear some of that propaganda here today, I know. And I will not dignify these lies with a response. บอกว่า Only ตัว to แทน say ของรั that สเซีย every ใน lie we hear คณะกรรม from กา the ร Russian ใน representative คณะ is มนตรี more ว่าด้วยสิทธิ evidence มนุษยชน that UN they เนี่ย do ก็จะ not ใช้โฆษ belong ณา on ชวน the เชื่อ Human Rights Council. เพื่อจะอ้างว่า UN ต member นเอง states ก็ voted เชื่อในเรื่อง to สิทธิมนุ condemn ษยชน Russia over its unprovoked war and the humanitarian crisis it has unleashed upon the people of Ukraine. Here's my message to all of you. Now is the time to match those words with action and show the world that we can work ทูตอเมริกันประ responsibly. จำ UN บอกว่า And นี่ I คือ share เวลา President ที่จะ Zelensky's ต้อง view ทำตาม that this คำพูดของ moment เราแล้ว requires พูดอะไร responsible ก็ต้องให้มี world การกระ powers ทำ and ตามนั้น global leaders to show some backbone and stand up to แล้ว Russia's ก็ dangerous แสดง and ตนให้มี unprovoked ความแข็ง threat แกร่ง against พูดและ Ukraine ต้องทำแล้วก็ and ต้อง the กล้า world. เผชิญหน้ากับรัสเซียในกรณี The ยูเครน Secretary นี้ General said that confronting this threat is the Security Council's charge. It is, and it is also the responsibility of UN leaders and leaders around the world, every single member state with a voice in the GA. No one can be a shield for Russia's aggression. Suspending Russia from the Human Rights Council is something we collectively have the power to do in the General Assembly. Our votes can make a real difference. สมาชิกทั่ว Russia's สมาชิก participation ใหญ่ on the Human สห Rights ประชาชาติ Council มีสิทธิ์ที่จะปลดรัสเซียออกจากความเป็นสมาชิกของคณะมนตรีว่าด้วยสิทธิมนุษยชนของ UN and it is just plain wrong. Let us come together to do ทู what ต is right สหรัฐประจำ UN and คนนี้ do ชื่อลินดา right โทมัส กรี by น the ฟิลด์ Ukrainian นะครับ people. Let us take this step to help them to start to rebuild their lives. ว่าเราช่วย And ยัง let ไง us ช่วย match the ยูเครน courage ให้เริ่มกลับมา of สร้าง President ประเทศของตัวเอง Zelensky, หลังจากที่ถูก who ทำ we ลาย are so ล้าง honored โดย to สงค have ราม with ครั้ง us today. President Zelensky, I want you to know that we stand with the people of Ukraine as you face down this brutal attack on your sovereignty, on your democracy, and on your freedom. เรียนท่านประธานาธิบดีเซเลนสกี้เราสหรัฐ I ยืน thank the ข้างเคียงคุณ representative of the United States for her statement, and I give the floor to the representative of Albania. ก็เรียงลำดับนะครับให้อัลเบเนียพูดขณะนี้รอคลิปวิดีโอที่ประธานาธิบดีเซเลนสกี้บอกว่าเตรียมมา full success in our common work during this month. Albania welcomes President Zelensky's presence to this meeting. His remarks are painful, and his account on what Ukraine is experiencing under Russian occupation is revolting. อัลเบเนียก็ออกมาอยู่ข้างเซเลนสกี้นะครับบอกว่าการรุกรานของรัสเซียต่อยูเครนนั้นเป็นเรื่องที่น่ารังเกียจน่า You are not alone. You have the world on your side because it's บอกว่าท่านประธานาธิบดีเซเลนสกี้โลกทั้งโลกอยู่ข้างคุณ just and as we hope of victory. Slava Ukraini. Madam President, let me thank SG Guterres for his, again, very clear and powerful remarks. I also thank USG DiCarlo and Griffiths for their updates. This is the 14th meeting of the Security Council on Ukraine since the 31st of January, while the war of aggression has entered the second month. Let's establish a few basic yet meaningful facts. Russia has stalled and its imperial dreams are nowhere.
Taking Ukraine finally proved แทน impossible. ของอัลเบเนียนะครับ บอกว่ารัส Was เซีย too เนี่ย hard to swallow. ทางความฝันที่จะ Russian ครอง army is in disarray, but it has not stopped shelling and bombardments. บอกว่ายัง But ถ all ล่ม this is not ยูเครน new, ต่อ and all this is not news. The real news that has horrified the world is what Russia is leaving behind. The unspeakable horrors, those soul-crushing images in areas from which พูดถึง Russia is สิ่งที่ withdrawing. ทหารรัสเซียทิ้งเอาไว้ในยูเครน Images of ที่เป็น civilians ภาพ executed with ของ a ศ bullet พ in จำนวน the มาก neck, มาย sometimes with their hands tied behind their backs or shot dead in their bicycles. Images of mass graves overflowing with corpses. Images of carnage and devastation, including looted homes, rape, and sexual violence, acts usually attributed only to thugs. They spring from the same cruel impulses as the bombardment of cities, homes, hospitals, schools, and kindergartens by the Russian forces. Bucha is an open-air graveyard, พูดถึง the ความโหด notorious ร้าย facelift และพบ of the Russian สุ aggression. สานศพทั้งมากมาย Madam ที่ President, บูชาด้วยนะครับ we have heard time and again, อัลเบเนียนี่ it เป็น is ประเทศ not ที่อยู่ Russia. ทางตะวันออกเฉียง Yes, ใต้ but ของ no. ยุโรป อ It ยู่ will ที่ be hard, ติ actually ดทะเลแอดริอา impossible, ติก to convince anyone และ that ทะเล the เมดิเตอร์เร destroyed เนียนนี่แหละ tanks ครับ that clatter the roads, แล้วก็ the มี mines ชาย and แดน ruby ติดกับ traps มอน left โตเนโกร behind amidst โค the โซโว wreckage, and the bodies of civilians killed by Greece arbitrary executions and laying in the streets amidst อัลเบเนียแน่นอนครับเคย are เป็น staged ส่วนหนึ่งของ scenes for propaganda. สหภาพโซ Who เวียต would เช่น believe กัน that Russia aggressed Ukraine simply to protect civilians, while Ukraine is busy staging horror movies? You may muzzle media back home, but you cannot fool satellite images. You cannot blind independent reporters and human rights NGOs on the ground. Waiting for Russia to accept and tell the truth is waiting for Godot to arrive, and he never does. These are facts, hard and sickening proof of the อัลเบ atrocities เนียนี่ committed, เป็น the ugly face of this madness. สมาชิกนา Such โตด้วย crimes, นะครับ as documented by Human Rights Watch and verified by independent and respected professional reporters, those who are banned for the Russians call for answers, call for thorough investigation, for effective accountability, for justice. Prime Minister Rama called these crimes a terrible pain and a horrible shame. Russia has an international obligation to abide by international humanitarian law, the laws of war, including the Geneva Conventions of 1949 and its first additional protocol. Russia has an obligation to abide by the order of ICJ to immediately hold its military activity in Ukraine. But unfortunately, Russia has made another choice, not to respect any of it, and has cancelled itself from อั international ลเบ law. เนียนี่วิจารณ์รัสเซีย But the รุน law แรง will เลย push นะครับ through it. Russian army and its commanders cannot escape accountability. The name of the butcher of Mariupol, a criminal that has reduced an entire city to ashes and has made its citizens go from 3 meals a day to barely 3 meals a week, is engraved in the ruins of the city. This is why we will support the call to suspend Russia's participation in the Human Rights Council. The UNGA resolution that created the council stipulates that, and I quote, members of the council will respect the highest standards in the promotion and protection of human rights. As we see, Russia's standards are nose-eating, and its presence there is a farce, a desecration of the place that is called อัล to เบ be เนีย the ก็เอา sanctuary of มา God. สนับสนุนข้อเสนอสหรัฐที่ให้ปลดรัสเซียออก Russia has จาก announced that it will now shift its focus on eastern Ukraine. This คณะมน means ตรี that it will ว่าด้วย concentrate สิท its ธิมนุษย brutality ชนของสห there ประชาชา in ติด้วย what may end up becoming a war of attrition. Russia has blocked the renewal of the OSCE International Observer Mission in Ukraine. This denies the international community the independent eyes it needs there. อัลเบเนียนี่เคยเป็นประเทศคอมมิวนิสต์นะครับ Sadly, แล้วก็ล่มสลายไป further atrocities, 1990 other crimes, ใกล้ๆกับที่สหภาพ humanitarian โซเวียตล่ม disasters. สลายนั่นแหละครับ เพราะว่า This war เป็นช่วง continues to particularly ที่ affect women and children. สหภาพโซเวียต Millions have been displaced, slalai. many of them alone, in search of safety and security. อัลเบเนียก็ It is heartbreaking to Tama. see mothers write names and addresses in the back of their children so that they are recognized in case they end up being orphans. We welcome the efforts of OCHA and its partners
to deliver assistance in support of the people in Ukraine and the millions of refugees in neighboring countries. Madam President, let me end with this note. Rarely has the outcome of a war been so disastrously the complete opposite of what it wanted to achieve. Russia's army has been defeated by the outgunned and outnumbered Ukrainian resistance. Russia is isolated like never in its history. บอกว่ารัส It เซีย has แพ้สง become คราม the ครั้ง world's นี้ most sanctioned country in history. No country has ever seen itself transform in a matter of only 10 days from a global player into a financial and international pariah. บอก To ว่า the รัส point เซีย that ภาย it ใน was 10 วัน obliged to เนี่ย find comfort in the จาก support ประ from เทศ North ที่ Korea and เป็นประเท Syria. ศแข็งแรงกลายเป็นประเทศ Dear ที่ถูก colleagues, โดดเดี่ยวถูกรัง this เกียจ aggression and its startling defeat have once and for all separated the fates of Ukrainians and Russians, because the case of Ukraine is also the cause of democracy against tyranny and kleptocracy. It is a fight between the will of the people against the vicious เพราะ will ว่า of กรณี one ยูเครน whose รัสเซียนี่ reckless คือการต่อสู้ actions ระหว่าง have challenged everything we stand for ความต้องการ and ประ who ชาธิ is ปไตย directly กับเผด็จการ responsible for the economic disruption and food insecurity which is affecting the entire world. He may choose to stop, withdraw troops, and quit Ukraine, or continue to descend in the very abyss he has created and face the บอก consequences. ว่ารัสเซียต้องเลือกว่าจะถอนทหารกลับบ้าน หรือ I จะ thank the สู้ representative ต่อ of ตกอยู่ใน Albania for his statement. I understand that บ่อ we แห่ง now have solved the ความ technical เสียหาย problems, so I suggest we return to the video. Thank you. ไปดูวิดีโอที่ประธานาธิบดีเซเลนสกี้เตรียมมาเสนอนะครับ ตอนนี้แก้ปัญหาเทคนิคได้เอาละครับ ดูด้วยกันนะครับ เปิดเต็มจอก็จะได้เห็น จะมีรูปนี่แหละครับ รูปศพรูปที่เซเลนสกี้ต้องการให้ทั้งโลกเห็นครับเห็นไหมครับศพที่เรียงรายอยู่เต็มไปหมดเลยครับเออร์พินเป็นอีกเมืองหนึ่งใกล้ๆกันกับบูชานี่แหละครับเซเลนสกี้ต้องการนี่อีกเมืองหนึ่งครับดิมาคาก็มีศพผู้เสียชีวิตซึ่งทางรัสเซียบอกว่าเป็นการปลอมแปลงตัดต่อมาริอุโพลนะครับนี่ภาพที่สยดสยองทั้งหลายแหล่นะครับที่ผมพยายามจะหลีกเลี่ยงไม่นำเสนอในรายการปกติแต่ว่านี่เป็นวิดีโอคลิปเป็นวิดีโอที่เซเลนสกี้นำมาเสนอต่อที่ประชุมคณะมนตรีความมั่นคงด้วยตัวเองเลยครับภาพต่างๆเหล่านี้เป็นภาพที่สยดสยองนะครับแต่ว่าเซเลนสกี้คงตั้งใจแหละครับแต่ถ้าเราดูครึ่งจอไม่ต้องดูเต็มจอ Stop Russian Aggression ครับจบลงด้วยบอกว่าขอให้ระงับยุติการรุกรานของรัสเซีย The delegation of Ukraine for sharing that video with us. The images are harrowing. Speaking in my national capacity, we are appalled by what we have seen and reiterate our solidarity with Ukraine. I resume my function as the Council President, and I now give the floor to the representative of Gabon. นี่ก็จะเรียง15ประเทศนะครับสมาชิกคณะมนตรีความมั่นคง I would like to, at the outset, express my appreciation to the Ambassador of the United Arab Emirates for her remarkable presidency. I thank the Secretary General, Mr. Antonio Guterres, Under Secretary General Madam Rosemary Carlo, as well as Mr. Martin Griffiths, for their เราคง respective ต้องฟัง efforts. จนกระทั่งตัวแทนจากรัสเซียได้พูด I นะครับ เพื่อ welcome จะได้ the ฟังอีก participation ด้านหนึ่ง in this ของเรื่องนี้ meeting of President Zelensky. Madam President, we continue to witness powerless the war in Ukraine, while the grim toll of the dead and displaced mounts and fighting continues even as lives and civilian infrastructure are destroyed day in, day out.
one day of war is one, without a doubt, one day too many. And as the conflict enters its 6th week, the number of displaced persons is now surpassing the 10 กระ million บอม mark, ก็พูดถึงสง almost ครามที่โห 4 ด million ร้าย of which have sought หรือไม่ refuge in neighboring countries. ผู้ This คน is ต้อง a หลบลี้หนี frightening ภัย humanitarian การช่อง catastrophe, ทำลาย the repercussions of which are sure to worsen as a result of the risks of food insecurity due to the unpredictability of harvests, which will in turn have trans-regional knock-on effects. I'd like to welcome the Secretary General's establishment of a working group task force on food security, energy, and finance to reduce the impact of the war. Madam President, allegations concerning violence, especially sexual violence against women, are cause for grave, very grave concern. My country is very concerned as well at attacks against infrastructure and humanitarian personnel. เรื่องรายงานเรื่องว่ามีผู้หญิงถูกข่มขืน Humanitarian workers ใน working การ in มีการ locations of ทำลาย conflict should ตึก never ราม be บ้า the นช่อง target of armed attacks. They are very often the link between victims of war and what remains of humanity when the rug has been pulled from under their feet. Humanitarian workers should be able to funnel humanitarian assistance to wherever it is needed without obstacles and in conditions of security guaranteed by all parties. It should be possible to form secure evacuation convoys ควรจะต้องมีการจัด to allow ระบบ for ของ the การอพยพ smooth ผู้คนอย่างปลอดภัยได้ evacuations of persons wishing to leave combat zones. This is a vital form of assistance to the almost 18 million people in need of humanitarian assistance in Ukraine. The ว่า situation อย่าง is น้อย Mariupol, 18 ล้านคน to ขณะ mention นี้ใน just ยู this เครนที่ต้อง town, การความ is ช่วยเหลือทาง becoming ด้านมนุษย plainly ธรรม untenable. The exponential deterioration in living conditions, indeed survival conditions in certain places, is very concerning, especially when civilian infrastructure and the provision of essential public services is affected. We are concerned at the risks of disease resulting from water shortages in certain parts of Ukraine, but also health risks ensuing from the lack of access to primary or specialized healthcare. Women, children, the elderly, and anyone not taking part in hostilities should be able to be rescued in every sense of the ว่าจะต้อง word หาทางช่วย without ทุก fearing คน for ที่ their ต้องการจะ lives. หนีสง Madam ครามให้ได้ President, war is a horror, a break with that which binds us together as humans. It is precisely ส to งครามเป็น seek สิ่งที่ to ชั่วร้าย reduce the effects of this break that international humanitarian law exists. To not give free rein to the expression of might is right. In fact, it is an attempt to address through law a break in the human contract. All parties should abide by international humanitarian law. Concerning the persistent reports of massacres, summary executions, atrocities, and other mass crimes against civilians in Bucha, there is an urgent need for a UN-led, free and independent ถึง inquiry ข้อกล่าวหาเรื่องสังหารห into มู่ดิ as soon กา as บอมบอกว่า possible จำเป็น to ต้องมี shed คณะ light on the ทำงาน victims ที่เป็น and อิสระ the circumstances จะเข้าไปสอบ surrounding สวน these เรื่องนี้ให้ได้ atrocities. In the interim, it is vital that this council not lose sight of its role, which is to work towards restoring peace and security by offering an alternative to war. The return to peace in Ukraine will not be achieved through mudslinging. Madam President, this war has lasted long enough and its effects are already being felt beyond Ukraine's borders. From our perspective, the equation is posed in terms of a decision on establishing a ceasefire and on creating the conditions for safe and unfettered provision of humanitarian assistance needed by populations in distress. I wish to reiterate Gabon's appreciation to neighboring countries that continue to mobilize to urgently welcome refugees. We encourage them to extend the same welcome to all persons in distress without distinction as to origin or race, including African nationals and students. We request
them to ensure respect for their dignity, and we call for fair treatment of all persons in distress. It is urgent that the parties commit resolutely to negotiation to bring an end to the hostilities. We call to a de-escalation and a halt to the combat. There is no other way. My country is closely following current negotiations between the parties, especially in Istanbul, and we hope that they will ขอ soon ติดตาม lead การ to เจ a รจาระห ceasefire ว่าง so as รั to สเซีย create กับ a ยูเครน climate of confidence รวม and ไป to ถึงที่เจร establish จากัน the ที่ยูเค climate รน of ใกล้ชิด calm needed for diplomacy to make its voice heard and for the guns to be silenced. Thank you. มีกา I บอน thank พูด the representative of Gabon for her statement, and I now give the floor to the representative of the Russian Federation. มาแล้วครับรัสเซียฟังครับรัสเซีย Thank พู you, ดโต้ Madam แล้วครับ President. I would like to first of all express our gratitude to the delegation of the United Arab Emirates for their presidency in the month of March. We're also grateful to the Secretary General, to Rosemary DiCarlo and Martin Griffith for their briefings. We also listened to the President of Ukraine, Vladimir Zelensky. ก็ได้ฟัง We'd like to thank Martin President for his visit to Zelensky. Moscow, during which, as far as we can judge, he had some useful meetings and discussions. Better than anyone else, he should know the efforts that Russia is undertaking every single day to organize humanitarian corridors. รัสเซียพยายามทุก However, วันที่จะจัด The ให้มีการอพ arrangements ยพผู้คน reached with the help of international mediators is ด้วย consistently not being ประเทศ implemented by ต่าง the ๆที่ต้องการ Ukrainian ที่จะ side. มาไกลเกลี่ย I'm not going to overload you with figures. You can such communiques are published every single day by our Ministry of Defense. I simply would like to say that just out of Mariupol toward the east, without any Mariupol participation by the Ukrainian side, we have managed to save 123,500 people. บอกว่าเรา Now, ได้ช่วยเหลือ overall, คน since แส the นกว่าคนแสน beginning สอง of หมื่ the นกว่าคน special ทาง military อยู่จาก operation, ที่มาริอุโปลออกมาจา over กจุด 600,000 people have been evacuated to Russia, including over 6 แสน 119,000 คนได้อพยพ children. ช่วยอพยพ We're ไป not รัส talking เซีย about any kind of coercion or abduction as our ไม่ Western มีการ partners บัง like คับขู่เข็นอย่าง to ที่กล่าวหา present this, but rather the voluntary decision by these people is มีการตัด testified สิน by ใจสมัคร many ใจ videos that are accessible in social media. Madam President, another topic of the meeting was declared today, which is practically not being discussed today. So I'm going to leave that out. I simply would like to take advantage of the virtual presence here of the President of Ukraine and would like to address him directly. ที่พูดถึง Now ที่ we เซเลน place สกี้ on มา your ปราศัย conscience the ungrounded accusations against กล่าวหานี่ Russian ไม่ military, มี which are not confirmed by ไม่มีเหตุผล any ข้อกล่าวหาที่ไร้เหตุผล any eyewitnesses, and we spoke about this in detail yesterday at our press conference. Vladimir Alexandrovich, we all remember when in 2019 you were elected as the president of Ukraine. Now, there were a lot of hopes tied to your election because you were, as a candidate, pledged peace and an end to the เพราะว่า war in ตอน Donbass. 2019 คุณมาถึงเซเลนสกี้เนี่ย คุณได้ the Russian-speaking รับการเลือก population, ตั้ง which แล้ you วคุณก็ pledged รับ to ปากจะ protect. รักษาสันติภาพ So it seemed that we were on the verge of correcting the historical injustice when, as a result of the ตอนนั้น Maidan coup in 2014, แต่ว่าผมมาถึง Ukraine began 2014 to ก็ be เกิดการป transformed ฏิวัติ into a รัฐประ hegemony หาร of Russia, and that seemed to be on the verge of being turned. That เนี่ยเรา page ก็นึกว่า being 2019 คุณได้ turned. รับเป็นประธานาธิบดีเนี่ย คุณก็จะเปลี่ยน However, ประวัติศาสตร์ให้สู่สันติภาพ those hopes failed to be แต่ว่าความ to หวังนั้นก็ materialize, and ไม่สำ now เร็จ you scornfully call the residents of Donetsk and Lugansk People's Republic as a subspecies. คุณไปเรียกประชาชนที่ดอนบัส Repeating ว่า what เป็น your พวกที่ทำกับมนุษย์ stated, who in fact threatened that the residents of the Donetsk and Lugansk will rot ใคร in ล่ะ the เป็นคนคุก basements. คามขู่เข็นคนโดบัสและโดเนสและ And ดู you ฮันส์ are calling on them to return to leave and to Russia. And now you've declared war against your native Russian language.
by คุณประกาศ introducing, in เป็นศั essence, ตรู a กับภาษารัสเซีย linguistic ด้วย inquisition in a country where Russian is the native language for a minimum of 40% of the population. ทั้งที่จริงๆแล้ว Today, 40% ประชาชน explosions เนี่ย and ใน artillery ยูเครนนั้น rounds are ภาษา exploding เดิมคือรัสเซีย over the entire territory of Ukraine, and not only in the east, where they haven't ceased for the past 8 years. And they're exploding precisely because there was no other way of bringing peace to the Donbas, unfortunately. การที่เขา After ลุกขึ้นมา you ก็เพ and ราะ your เขาไม่มีทางอื่น subordinates ที่จะนำสันติภาพมาที่ดอนบัส refused to comply with the Minsk agreements. At the แล้ same วก็พยายาม time, ให้นักตรวจทำตามข้อ preparing ตกลง already มิน back ส์ in March to solve the problem of the Donbas by military means. In the course of our special operations, we have found many secret orders testifying to this. แล้วก็ We're พอเรา told มีปฏิบัติการพิเศษ there ต่าง can ๆ be แล้วก็เจ no อกับ Nazis ข้อมูล in ต่างๆ ที่ยืนยัน Ukraine. ว่าคุณได้ก However, ระทำ we การ know ที่ไม่ very ถูกต้องอย่าง well นั้น that not only are they there, but unfortunately they are running the show. And how can it be any other way when the national heroes of Ukraine are Nazi collaborators Bandera and Shuhevich, who are responsible not only for the Holocaust, but the มีการจับ killing มือร่วมมือ of กับพว hundreds ก of นาซี thousands of peaceful Poles, Russians, Ukrainians, and Jews. You simply preferred not to notice Ukrainian Nazis คุณไม่ยอม pretending รับ that ว่า they're มี simply นา not ซี there. But ของ unfortunately, ยู they เครน are there. And they are very many of them, and among them a lot of young people. มี How คน do we รุ่น know ใหม่ that? ด้วย Well, they're not concealing it. They have tattoos made, ไม่ได้ Nazi ปิดบังเลย มี tattoos. ตา They ตู decorate มี their สักอะไรเป็น clothes แบ with บ swastikas and other Nazi. Nazi symbols. They give Nazi greetings, and they're open about it เวลา on ทักทาย social ก็ media. ใช้สัญลักษณ์แบบนาซี There are particularly many of them in the national battalions such as Aidar, the Right Sector, and the Azov Battalion. อันนี้มีกอง That would be one กอง thing, ร้อยที่ร but บ they're กอง also กองพันที่ acting รบ like เนี่ยก็มี Nazis, สั and ญ they're ลักษณ์ชัดเจน killing ว่า like เป็นพวก them. นาซี And they're not just killing Russian or prisoner soldiers, in which they torture and gloat about it on the social media, but they kill their own. Your ก็ neo-Nazis เนี่ย and ไม่ใช่ฆ่าทหารรัส radicals เซีย แล้วก็คุยโม้ในโซเชียลมีเดีย shown ฆ่า unrivaled กันเองด้วย cruelty against the civilians, which they use as human แล้วก็ shields, ฆ่า and แล้วก็ใช้พลเรือนเนี่ยเป็นโล่กำบัง position ด้วย heavy artillery next to residential buildings and multiple rocket launchers as well. Today, แล้วก็ we ใช้ heard once ปืน again ใหญ่ a และ huge ยิงเข้า amount ไป of ใน lies เขตพล about เรือนของตัวเอง Russian soldiers and military. We have hundreds, if not thousands, of video testimonials of มีวิ people ดีโอ who เป็น are ร้อย ready เป็น to พัน provide testimony ที่ about ยืน the ยันสิ่ง rights เหล่านี้ได้ of Ukrainian nationals. I'll just read some of them here. These are cruel histories, but you need to hear them. Natalia Kudinova says the mayor of the town was one of the first to run away. Afterwards, the Ukrainian authorities lied that Russia was not letting people through humanitarian corridors. บอกว่า The เนี่ย national มีการ battalion บอกว่า Azov, under นายก threat เท of ศมน death, ตรีของ kept เมือง women and หนึ่ง children in เนี่ย basements, and it หลบ robbed หนีไป civilians โดย of มีการปล่อย checkpoints. ข่าว ทั้งที่ว่าเป็นความผิดความไม่รับผิดชอบของนายกเทศมนตรี said ยู that เครน the เอง Azov battalion did not allow her to leave basements. Anyone trying to leave was shot at the Azov checkpoint. Women and girls were stripped naked and had their jewelry and money taken away. เด็กๆผู้หญิงก็ถูกทหารยูเครนปล้นเอง นี่ก็ยกตัวอย่างทูตรัสเซียประจำ UN เนี่ยยกตัวอย่างว่ามีหลักฐานมีวิดีโอว่าทหารยูเครนเองเป็นคนก่อเหตุร้ายเหล่านี้ And that women had 2 children. They were kicked out by soldiers with blue armbands. Those are Ukrainian insignias of the Ukrainian army. Marina Vasilyevna testified that she was tortured in a basement by Ukrainian security services. They tied me to a sewer pipe. When I found out I was Russian, they beat me with electric current, raped me, and they threatened to rape my young daughter. ก็ขู่ว่าจะข่มขืนลูกสาวด้วยบอกว่าทหารยูเครนเนี่ยขู่ว่าจะข่มขืนลูกสาวด้วยนี่คือคำให้การของคนยูเครนที่ทางทูตรัสเซียเอามาอ้าง between residential homes and in the courtyard of a school. They use civilians as cover. In the neighborhood around the drama theater, a Ukrainian tank drove around, firing indiscriminately, including targeting residential buildings on the territory of the ขับรถถังไปรอบๆแล้วก็ยิงขู่ชาวบ้าน tanks were
sensation. I saw this with my own eyes. บอกว่าเนี่ยพยานคนนี้บอกเห็นด้วยตาตัวเอง Olga Sergeyevna, this is her testimony. And school number 15 of Mariupol, starting from ตอนที่ 25th มาริโป of มีโรงเรียน February, แห่งหนึ่ง the Ukrainian armed forces took up positions and left on the 7th of March. They directed fire from there. Our building บอก was ว่าทหารยูเครนยิง damaged ใส่ by shelling on the 8th and ชาวบ้าน 9th เอ of ง March. There was intense shelling, intentionally targeting การถล่มอย่างหนัก residential homes. Ukrainian soldiers were asked why they're doing it. They replied that until they destroy the entire Russian spirit in whole, they will remain there. They started looting immediately. They plundered all the shops. มีการปล้นมีการ And ทำร้ายร่างกายโดยทหารยูเครน ต่อชาวบ้านเอง แล้วก็ประกาศว่าจะต้องทำลายล้าง There are ทุ many กทาง other ที่เป็นรัสเซีย heartrending stories. There are Russians and Ukrainians tortured to death with swastikas burned into their อยู่ chests. There are ผู้หญิงที่ถูกทรมานเสียชีวิตแล้วก็มีตราสวัสกิสวัสดิกะแบบของ you distributed นาซี weapons อยู่ to บ their นตัว civilians and foreigners who are held hostages. And in spite of all factual evidence and common sense, you're trying to lay the blame for their death on the Russian military. This is absolutely unacceptable. The fact that ว่า we คุณ even พยายาม consider โยน that บาป Russian เรื่องทั้งหลายที่พวกตายคน military ตาย is ทั้ง even หลายแหละโยนบาป capable ให้ of รั this. สเซีย And now we're seeing เรายอมรับไม่ได้ blatant criminally staged events with the Ukrainian civilians who were killed by their own radicals in the best traditions of Goebbels to accuse the Russian army. มีการจัดฉาก Those เพื่อจะ killed in โทษ the areas โท from ษ which the ทาง Russian รัสเซีย forces withdrew after encouraging peace negotiations in Istanbul. แล้วก็ And พยายาม now จะ it สกัด turns out กั้น that การ we เจร shouldn't จา withdraw. I'm สันติ talking ภาพ about ที่ อิส Croatia ตันบูล first and foremost. I understand that you were shown, you saw corpses and heard testimonials, but you only saw what they showed you. You couldn't ignore the flagrant inconsistencies in the version of events which are being promoted by Ukrainian and Western media. บอกว่าเนี่ยที่ยูเครนแล้วก็สื่อตะวันตกเนี่ยรายงานเสนอข่าวจะเห็นชัดเจนแล้วว่ามันขัดแย้งกัน several videos and the fact that there are recordings where Ukrainian radicals urged shooting at those with white armbands, in other words, against civilians. บอกว่ามีพวกหัวรุนแรงยูเครนเนี่ยมีวิดีโอบอกว่าให้ไปยิงใส่พวกพลเรือน have white armbands. These are civilians. ใส่แขนสีขาว corpses on the พวกพล video เรือน in no way resemble those that could have been lying on the street for 3 or 4 days. And based on the sensational and completely scientifically absurd information of the New York Times, they were there since the 20th of March. นิวยอร์ก The ไท only ม์ ones เส้น who ขอ can งข่าว fall for this เบือน fake บ้าบอ are คอแตก absolute dilettantes or our Western partners who don't want to hear anything and have been calling black white and vice versa for a long time now. บอกว่าเนี่ยสีดำเป็นสีขาวสีขาวเป็นสีดำพวก These สื่อตะวันตก countries don't give a hoot about Ukraine itself. It's simply a pawn in the geopolitical game against Russia, which they will sacrifice เพราะ easily. ว่า But in the ยูเครน meantime, ถู they ก will ใช้ try to เป็ prolong น the เครื่องมือ conflict by เป็น delivering ห as มาก much สำหรับ weapons as ต่อ possible ต้าน and รัสเซีย ammunition. เท่า But นั้น the most important thing is that how have we sunk to such depths of cruelty that nationalists are displaying, for example, those from the Azov battalion. And you, I'm addressing the Ukrainian president. In your interview with the Americans media, you coyly, bashfully state that they are what they are. I really hope that you will reflect on this and hope that you will find a solution to the situation because it depends only on you. บอกว่าเนี่ยท่านประธานที่เซเลนสกี้เวลาคุณให้สัมภาษณ์สื่อตะวันตกเนี่ยคุณเนี่ยไม่แสดงความรับผิดชอบเลยคุณต้องหาทางแก้ปัญหาดีกว่านี้ but a true lasting peace. And for this, we need to root out the cruelty, which I mentioned. We need to cut out the malignant Nazi tumor that is consuming Ukraine and would in time begin to consume Russia. And we will achieve that. เนื้อร้ายของ sooner rather than พวก later. นา Because ซี there's ออก no ไปจาก other คุณ outcome. We are not shooting against civilian targets in order to เราไม่ save ได้ as ยิง many ใส่พล civilians เรือน as possible. This is precisely why we're not advancing as fast as many expected. เราจึงไม่ทหารเราจึงไม่รุกเร็วกว่าที่คาดก็เพราะว่าเราไม่ต้องการที่จะทำร้ายพลเรือนนั่นแหละ We felt great pity because these are people who are close to us.
เพราะว่าคนเหล่านี้อยู่ใกล้ชิดเราพลเรือน care less ชาวยู about เครน civilians. They're ready to take to the grave with them the entire population of the Ukraine, as was clearly demonstrated by the provocation in Bucha. Don't allow the West to achieve its goals, Vladimir Alexandrovich. Make the right decisions that are needed for your country, because the อ West ย่าไป was ฟัง ready ตะวันต to กจง fight ตัดสินใจในสิ่งที่ Ukraine ถูก until แต่ the ต้อง last เหมาะสม Ukrainian. กับประเทศของคุณ Make that decision now, because the real situation on the front. คุณรู้สถานการณ์ที่แท้จริง It might be too late soon. Thank you very much for your attention. ถ้าไม่รีบทำก็จะช้าไปแล้ว I thank the representative of the Russian Federation for his statement, and I now give the floor to the representative of Ireland. การรัสเซีย Thank ก็ you very much, ออกมา Madam โต้นะครับ President. ชัด And เจ I'd น also ว่า like ป to ฏิ thank เสธ the ทั้ง Secretary หมด General and our other ไม่มีการ followers ก่อ this เหตุ morning. ร้ายต่อพลเรือน I want ไม่มี to สังหาร express ห a มู่ very warm welcome หมดนั้นเนี่ย to เป็นทหาร President ยูเครน Zelensky เอง being ที่ with ยิง us this ใส่ประ morning. ชาชนของ President ตัวเอง Zelensky, your สื่อตะวัน courage ตกและก็ตัว your เซเลนสกี้ leadership ต่างหากล่ะ and the ที่ courage เป็น of the คน Ukrainian บิดเบือน people ข้อเท็จจริงเหล่า are an นี้ example to คุณห all ยุด of ทำ us. ตัวเป็นเครื่องมือของตะวันตกที่จะ Secretary มาคุกคาม General, รัส the เซียเสีย 24th of ก่อน February, ที่ as จะสาย Russia เกินไป launched a นั่นคือประโย large-scale คปิด invasion ท้าย of its ของ neighbor Ukraine, ทูตรัสเซีย you told the ประจ world ำ that UN ครับ Russia's action was wrong, that it was against the charter, that it was unacceptable. ไอร์แลนด์นะค We รับ agreed with you. However, you also told us that this invasion was reversible and called on President Putin to end this war to save innocent lives. We echoed those calls. Sadly, 40 days later, our call has been left unanswered. Instead, over the last 40 days, we have witnessed unprecedented levels of destruction and human suffering. We are watching cities pounded by Russian artillery. We are seeing millions forced to flee their homes, seeking refuge from ไอ Russian ร์แลนด์ครับ ไอ aggression. ร์แลนด์ก็ Just minutes ago, แน่นอน here ครับ in ยืน this อยู่ข้าง chamber, สหรัฐ we และ have ก็ seen อยู่ the ข้างยู utterly เครน shocking ในวันนี้ images ครับ of นี่ civilians คือ dying, ภาพ dead และ in ก็ the เสียง streets of นะครับ วัน Bucha นี้ and ที่ Pelsky ไลฟ์ in สดให้ Ukraine. ติด Some ตาม we กัน know ก็คือ are ประธานาธิบดี piled เซเลนสกี้ into ออกมาทางวิดีโอ mass graves. แล้วก็ยืนยันว่ารัสเซียได้กระทำ So อาชญากรรมสงคราม innocent ได้ lives เกิด lie ฆ่า on หมู่ our watch. สังหารหมู่ และก็ขอให้สหประชาชาติ ได้ทำอะไรที่เป็นไปตามกฎบัตรสหประชาชาติ นั่นก็คือยุติสงคราม ประเทศไหนที่ละเมิดกฎหมายละเมิดกฎบัตรจะต้องถูกลงโทษ แล้วก็เรียกร้องให้มีการยกเครื่องสหประชาชาติเพื่อจะทำหน้าที่ป้องกันสงคราม ป้องกันการรุกรานเช่นที่เกิดขึ้นกับยูเครนและบอกเลยครับว่าขอให้สหประชาชาตินั้นระงับไม่ให้รัสเซียใช้สิทธิ์ในการวีโต้เพราะว่าตัวเองเป็นผู้ถูกกล่าวหาหรือไม่ก็ต้องถามว่าแล้วสหประชาชาติจะมีอยู่ไว้เพื่ออะไรนี่เป็นเรื่องคำถามใหญ่ที่เซเลนสกี้แล้วก็ปล่อยด้วยปิดท้ายด้วยวิดีโอคลิปที่แสดงถึงมีภาพเฉยๆเลยครับไม่มีเสียงไม่มีบรรยายอะไรภาพของศพภาพของคนที่ถูกสังหารชาวยูเครนที่ยูเครนอ้างว่าเป็นการกระทำของฝ่ายรัสเซียทูตรัสเซียประจำ UN ครับวาซิลีอเล็กซิวิชเนเบนจาออกมาโต้เช่นกันแล้วก็อ่านจากสคริปต์แล้วก็ยืนยันว่ารัสเซียไม่ได้ทำเป็นการกล่าวร้ายป้ายสีและจริงๆที่เห็นศพนั้นคือฝีมือของทหารยูเครนเองที่ยิงใส่ประชาชนตัวเองแล้วก็ยืนยันว่ามีพวกนาซีในความหมายนี้หมายถึงกลุ่มคนที่มีความคิดต่อต้านรัสเซียและที่เป็นพวกหัวรุนแรงที่มีส่วนไปทำร้ายชาวยูเครนในดอนบัสทางตะวันออกซึ่งทูตรัสเซียบอกว่ามีคนพูดภาษารัสเซียเชื้อสายรัสเซียในยูเครนถึง 40% การทำร้ายเช่นนี้เป็นการฆ่าหมู่เหมือนกันกล่าวหาว่ารัฐบาลยูเครนคุกคามและกลั่นแกล้งและมีการทารุณกรรมต่อชาวดอนบัสเช่นเดียวกันนี่ครับคือบรรยากาศสดๆที่เราเห็นผู้นำของยูเครนได้กล่าวปราศัยต่อที่ประชุมคณะมนตรีความมั่นคงเรียกประชุมด่วนพิเศษหลังจากที่ยูเครนกล่าวหาว่ารัสเซียเป็นผู้ก่ออาชญากรรมสงครามฆ่าหมู่และมีการฝังศพที่เป็นข่าวคราว
ที่สื่อทั้งหลายได้นำเสนอรัสเซียบอกว่าเป็นการสร้างข่าวเป็นการจัดฉากรัสเซียปฏิเสธโดยสิ้นเชิงครับได้ดูกันต่อไปครับว่าจากนี้ไปจะเกิดอะไรขึ้นอีกกับสงครามยูเครนเข้าสู่วันที่41พรุ่งนี้จะเข้าสู่วันที่42ขอบคุณทุกท่านที่ติดตาม Breaking News ข่าวด่วนสดดูพร้อมๆกันทั้งโลกในสุทธิชัยไลฟ์ครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามครับสวัสดีครับ